បាទជំរាបសួរប្រិយមិត្តទស្សនិកជនជាទីគោរពរាប់អានថ្ងៃនេះវគ្គពិសេសព័ត៌មានក្តៅជុំវិញលោកជំទាវអុកញ៉ាជិងសុភាពជិងសុភាពហើយនិងលោកអុកញ៉ាទីវិចិត្របាទថ្ងៃនេះព័ត៌មានពិសេសជាមួយលោកនិពន្ធនាយកជាមួយនឹងខ្ញុំបាទព្រមទាំងសហការីទាំងអស់ទូទាំងប្រទេសបានរងចាំទស្សនាថាតើយាយភូហាសនាមបាទហាសនាមហៅយាយភូបាទយាយភូជុំវិញរឿងចាក់ដីលុបនឹងតើកកាយវិញឬក៏យ៉ាងណាហើយមួយទៀតនេះលោកអុកញ៉ាទីវិចិត្រនឹងជួបរឿងធំដោយសារអ្នកធំនឹងមកចាប់រំលោភយកដីឬក៏យ៉ាងណាគាត់បានបញ្ចេញឯកសារគាត់ថានៅក្នុង Facebook page របស់គាត់គាត់ថាvivo ហើយរឿងធំហើយមានអ្នកធំមកយកដីគាត់អញ្ចឹងណាប៉ុន្តែទោះយ៉ាងណានោះសូមឲ្យបងប្អូនរងចាំទស្សនាលំអិតព័ត៌មានលំអិតពីលោក Mind Sujita ជានិពន្ធនាយកនៅទូទួអនឡាញ TNM បាទឥឡូវជុំវិញរឿងហ្នឹងយ៉ាងម៉េចដែរលោកជីតាប៉ុន្តែកុំភ្លេចបងប្អូនបងប្អូនអាចរឿងនេះនៅក្នុងកម្មវិធីនេះអាចខលចូលដើម្បីជាយោបល់ទេសូមឲ្យប្រើពាក្យកុំឲ្យប្រើពាក្យអាមឹងខមមិនដល់ពាក្យថ្លៃធ្នូបាទបាទបាទបាទថ្លៃធ្នូបំផុតអញ្ចឹងជុំវិញរឿងហ្នឹងយ៉ាងម៉េចដែរបាទលាសនីបយាយភូឬក៏ទេវចិត្តមុនបាទលោកអញ្ញាទេវចិត្តមុនឥឡូវនេះយើងនឹងលើកយករឿងរបស់លោកអញ្ញាទេវចិត្តមកនិយាយមុនចាស់បាទបាទបាទព្រោះថាក្នុងនាមលោកជាអញ្ញាម្នាក់ដែលយើងបានឃើញតាមប្រព័ន្ធ Facebook នានាបាទបាទគេបង្ហោះឲ្យសូម្បីតែ page របស់លោកអញ្ញាក៏បានបង្ហោះដែរតែគាត់ឧស្សាហ៍ឃើញតាធ្វើបុណ្យធ្វើទានបាទច្រើនបាទប៉ុន្តែឥឡូវគាត់បែរជួបដាច់ដាច់ដាច់ជើងមួយហៀងបាទដាច់ជើងនឹងដាច់រោងឯងដាច់ដាច់សសរឯណាបាទឃើញអាចេញហ្មងបាទបាទឥឡូវទោះយ៉ាងណានោះបងប្អូនសូមរងចាំខលបន្តិចទៀតបន្ទាប់ពីរបាយការណ៍និពន្ធនាយកបាទសូមអញ្ជើញបាទបាទហ្នឹងហើយប្រហែលថ្ងៃនេះ page របស់លោកអុកញ៉ាទីវិចិត្រក៏ដូចជាទូទាស់ TVSB បាទបានដកស្រង់នៅសម្ដីរបស់លោកអញ្ញាថាលោកអញ្ញាត្រូវបានអ្នកមានម្នាក់នៅរាជធានីភ្នំពេញរំលោភយកដីរបស់លោកអញ្ញាទំហំ14ហិកតានៅឯខេត្តបរសេនុបាទបាទហើយបើតាមប្រភពព័ត៌មាននោះបាទដឹងថាដីនៅតំបន់ដែលលោកអញ្ញាបានទិញគេនោះឥឡូវកំពុងតែឡើងថ្លៃណាស់បាទបាទប្រហែលជាអាច1ហិកតាឡើងដល់ប្រហែលជា3លានដុល្លារនោះវ៉ាវហូហើយនៅក្នុង page របស់លោកអញ្ញាក៏បានមានប្រសាសន៍ថាដោយសារទឹកប្រាក់បាទធ្វើឲ្យសន្តានរបស់មនុស្សលែងស្គាល់គ្នាជាបងប្អូនត្រូវហើយបាទបាទទោះបីអ្នកឯងជាមិនអីជាបណ្ឌិតក្រោយក៏លែងខ្វល់ទេបាទពួកម៉ាក់ស៊ីសាច់ហត់ឈាមប៉ុណ្ណាក្រោយបាទបាទមិត្តភក្តិគេហៅអី100ឆ្នាំមកបាទបាទមិត្តភក្តិ100ឆ្នាំគេស្មើមិត្តភក្តិស្លាប់រស់មិនអញ្ចឹងរាប់អានគ្នាដល់100ឆ្នាំប៉ុន្តែគ្មាននេះតើឲ្យតែលុយឃើញនៅមុខស៊ីដាច់តែហ្មងបាទអញ្ចឹងតាមផ្សារទៅបីអ្នកឯងជាបណ្ឌិតយ៉ាងណាក៏ដោយជាអៃដមជាអង្ញាក៏ដោយតើលុយឃើញមុខអីជាស្ដែងហ៎មិនអញ្ចឹងរហូតដល់លោកអង្ញាទីវិចិត្របានប្រើពាក្យថាយ៉ាងម៉េចពីមុនខ្ញុំស្រឡាញ់ណាស់បាទប៉ុន្តែឥឡូវខ្ញុំក៏ស្អប់ខ្លាំងណាស់ដែរបាទបាទអញ្ចឹងបាននិយាយថារឿងនេះតើតើលោកអញ្ញាទីវិចិត្រផ្ទាល់បានដឹងថាយ៉ាងណាប៉ុន្តែលោកអញ្ញាមិនបានបញ្ចេញឈ្មោះនៅអ្នកមាននៅភ្នំពេញនឹងទេអ្នកមានអំណាចដែរដោយសារលោកអញ្ញាទុកមុខឲ្យបាទហើយនៅក្នុងហ្នឹងក៏ខ្ញុំបានឃើញលោកបារាបានឃើញថាមានអ្នកណាគេដែលខមមិនចូលនៅក្នុងផេករបស់លោកអញ្ញាលោកជំទាវហ៊ុនស៊ីណាហ៊ុនស៊ីណាគាត់ត្រូវជាស្អីបាទត្រូវជាសាច់ញាតិរបស់សម្ដេចតេជោបាទគាត់ក៏មិនថាមិនដែរគាត់ថាតើលោកអញ្ញាទីវិចិត្រថាក្មួយគាត់ប្រើតែក្មួយណាបាទក្មួយបានតំណាក់តំណងជាមួយអ្នកដែលត្រូវចោតរំលោភយកដីធ្លីហើយឬនៅមានន័យថាការសម្របសម្រួលមុននឹងឆ្លោះគ្នាយើងសម្របសម្រួលអស់លទ្ធភាពសិនអញ្ចឹងតើអ្នកធំនឹងវាពាក់ព័ន្ធស្អីខ្លះជួងកាកលោលោកអុកញ៉ាទីវិចិត្រនឹងច្រឡំអីឬអញ្ចឹងណាថាឲ្យទៅដោះស្រាយក្រៅប្រព័ន្ធសិនកុំអាចចូលដល់តឡាកាតាហ៊ានតឡាកាវេទនីហើយ
Vì thế này mạch, vì miên tránh, vì miên chinh nè. Vì miên ở lùi, đừng ở khỉ. Thôi mà ra, tại châu ta là cái chùm này lùi ấy. Ta nhà thì khất mũi, thở châu, thở băng châu rốt mà. Mà rồi riêng đại tế. Bà, mà khất mũi. Bà, miên trái tạp bóng. Bà, hãy. Trương xa mê thì vì. Xong hàng, mà cắt nấy kì cho bà màn. Ní hơi, ở hướng cái đây cái đầm. Chẳng xong ai bóng phá ôn, môn nâng chú lúc nha, còn ai miên, mình, cái vị bà đây sẽ đấy, đòi mình ban cho cha nha. Bà. Khăn khôi, khăn khát. Bà, mình chẳng ấy. Bà. À, lấy chung với những rừng, ní, giang nà đây lục, mang chị chị ta. Bà, bê đặc chung ban khơi, phải lộ nhà bà học tranh tớ. Chúng ban kết tha, có đôi chia xa thì nạ chôn đá. Bà. Có tha, ní xâm rạp lộ ở nhà phong. Bà. Đại lộ ở nhà chưa bảo nộp mình nè. Kể từ tôi sẽ có nông cung tràn. Bà. Kể đăng tha lộ ở nhà mình thôn thiên, lộ ở nhà mình bọc ôn. Bà. Sạch chiêm, được nông cung là bay tràn. Bà. Trời ban kê rộp lộp. Bà. Bà biên dọc đầy. Bà. Bà chốt tùm rộm bởi chưa bởi rộn xa mạnh. Bà. Mà trời đi xa xa mạnh, ta cực chi dàng nà vinh. Bà. Chẳng hỏi ban cả lo mong dương tay nhờ dây tha. Nơi khai bật xe nụ. Bà. Đây chỉ xa ở nơi đầm bón nồng. Bà. Cứ tha miên phong chôn khi nha sư cực cả lại. Bà. Đói xa miên chú môi khá quát. Do ta phong ta tế đấy cục đáy quát. Đáy quát miên ẩm nạc tích tôi tới. Tớ sập lót ai mê phu mê không xảy nghe tớ. Bà chẳng. Bà ta rương đây là bao lộ nhà. Lập buôn hệ tán đi. Trong bàn khơi ai cả xa lộ nhà bàn tính trăm trời. Bà. Miên bà thạp ra bì mê không mê ấy đang lưu trăm trời. Bà. Bà bàn tay bài chìa lộ nhà thả miên kì trong bọc biên rưu bọc biên dọc đây bà lộ nhà thả vinh. Chú ốp mà thế. Lớp bọc ôn khẩm mân mạo xuất ạ. Mà khang phía kì mà khang thì miên ai cả xa. Bà. Ta lộ nhà kết nhỏ mạch. Nà. Cái xu hình trăng vinh. Thôi mà đá thế bà sân bà đây mùi cả lãnh. Bà. Miên chú đó là bì. Miên chú ra bị ở nhà thơ phùm khung mà trái chụp đột khía hà nâng dương thật là hai một trái chụp đột khía hai một trái chụp đột khía hai nẹ bay thế á nâng à nâng à xuôi hai chụp khăn dương mơ lưu ca bạch chạy bạch ta chung ca bạch chạy đang mình chụp khăn tiết bà đẹp nà chung ca đại khá thật tinh đây khi khói vậy ai đặt ngay khai tâm mục của bà này bà nâng à chụp khăn dương mơ xa đặt ba này rương bà ta đầy nông đẹp nà cục cổ môn đẹp nà châu căn cắt mông bà chân rương đi trong khơi sọc đài mới đây. Bà. Bàn tay nè rủng lô bằng biến lúc trong chưa tha miên ca chất sân đất nơi chỉ mua lộ nhà bị môn mau. Bà. Lộ nhà bật chanh nơi bò đầm miến đi. Bà. Đã xa trom lên bàn. Trom lên bàn. Tăng thú phê. Bốn lộ nhà bàn miên bật xa tha xả lánh này. Xả lánh bàn tay ấy lớn đi có sọc nạ đài. Bà. Bà. Phía xa nó giảng mạnh, phía xa nó trong được chỉ hiện trong cái đau là cái chuyện mấy cái này. Bà, xa đi bàn tha bị môn mát lọc chôn cây chụp muối. Lọc bài chụp muối, lọp đa li chụp muối, lọp ông quỳ tóc chụp chê khi đang sờ bài rỉ ấy, bàn tay bài ở lớn đi, đòi san lui, phơi ai sẩn đan ra bom đục, khai chỉ lên bom ổn, khai chỉ lên mật tập hiệp, chẳng hay bàn lội nhà còn bọc bịa năng muối ở trong sờ lạnh này, bên chất bà đòi san lui, phơi ai mà nút đô sẩn đan đang ngon, bà trăm trời lội nhà trong quan trơ ở sực khâm tha lội nhà phở vay ở vay từ tam bắp đại lộ ở nhà miền bà rút tha ở portang chị ai cả xa miền hào ấy bà ta nơi ta xã xây đi bà xã xây rút nâng một chỗ bằng hai một quận hai bà bỏ sân bà cả ở đấy đi miền ca bắt đầu đón nhớ từ từ là ca bà tại ní trong chưa thác con ta chỉ xa môi bị nhẹ xem mà đây nhẹ bà nhẹ xem mà đây ta xông ao mà nước để trong đồ sẩn đán đúng không ạ nghiện mà cho trà bình tư bà chắc mà ta luôn chụp tiêu hôn xin hát quạt ban ta dương thở tại chụp chung cái này, tại chơi cái này, dương thoát chua cài cái này, cho hai đấy ban chua cái này, ba, dương thở tại miên chăn tiệm nam mui, dương chỉ khăm mày, sẩn đan bao dương cứ khăm mày, mình chắc, ba, sẩn đan bao dương cô cái này khăm mày, cô này, ba, mình men khăm mày, mình khăm mày sầm bia đi, ba, men cam chia đi, ba, nâng người hướng cam chia tiết, tích tiết đâu, tích tiết miên riêng là gì, cam sầm bia cam chia nó trơ rong ca rít con đòi xa chliet ok cả, còn cho à tạ sĩ nha, do từ châu được khăn ông ca vào thoa ấy mùi như thế này, bám khâu, ba, từ lược tung chiet, ba, sầm bia cam chia, ba, hay quá nữa hay tung chiet rồi, tung chiet cam chia ăn miên này. Bởi ớt miên do lôi bị tụ online thiền âm ạ. Nâng ạ. Ông bác bê. Nâng ạ. Nhân tụng dạy bê khá đào chó. Ở dạ là tụng bê chó. Bà nâng ạ. Phần tay bê đi. Trong mơ tư bà mát ngay đi kê miên ca
គេថាសោកស្ដាយនឹងជួយគេថាជួយចូលរួមសោកស្ដាយចំពោះលោកអញ្ញាដែលថាគាត់ជាអញ្ញាមានមុខមានមាត់ម្នាក់មិនគួរណាគេទៅរំលោភពៀតចឹងទេបាទបាទហើយរឿងនេះបាទខ្ញុំបានដឹងអញ្ចឹងបានជំទាវក្រុមគូសាររបស់សម្ដេចណាបាទគាត់បានខមមិនមកនឹងខ្ញុំទទួលស្គាល់គាត់ថាយើងអានេះជាកំណត់ដែលគេផ្ដល់មកហើយណាបាទបាទថាយើងពេលខ្លះយើងត្រូវតែចរចាជាមួយចៅយើងត្រូវតែចរចាជាមួយចៅជួនកាលមិនមែនចាប់ចៅកៅសក់ទេបាទមិនមែនទេជួនកាលកំឡុងនៃឥទ្ធិពលរបស់ខាងចៅគាត់ខ្លាំងជាងបាទបាទអញ្ចឹងត្រូវចរចាជាមួយចៅដើម្បីយកចិត្តសាស្ត្រណាឈ្នះឈ្នះបាទណាយើងត្រូវយកចិត្តសាស្ត្ររបស់សម្ដេចទៅវិញបាទបាទដើម្បីឈ្នះឈ្នះបងប្អូនគ្នាឲ្យលោកចៅបន្តិចទៅយើងម្ចាស់ដីពិតគាត់បានច្រើនមកបាទបាទតែឥឡូវលោកចៅគាត់ចង់គ្រប់គ្រងហើយបាទអញ្ចឹងឲ្យលោកចៅ 30% អីចឹងទៅឬ 20% អីចឹងទៅហើយយើងជាម្ចាស់ដីពិតប្រកបដែលយើងយកចំណាយដើមទុនពិតប្រកបបាន 80% អីចឹងទៅបាទបាទហើយរឿងហ្នឹងនៅកំពង់សោមមានមួយទៀតខ្ញុំសុំលើករឿងមួយដែលតាក់ទងផ្កាយ2គាត់ឈ្មោះគុណសុននិងភរិយារបស់គាត់បាទបាទត្រូវបានក្រុមទាហានដែលមានឥទ្ធិពលមួយក្រុមទាហានទៀតកំឡុងបាទបាទកំឡុងទៅរំលោភយកដីគាត់បាទដល់ពេលរំលោភយកដីគាត់ទៅគាត់ដល់ពេលគាត់នឹងឃើញថាគាត់ខ្ជិលរឿងលុបផ្កាយពីគុយសិនគាត់ថាខ្ជិលរឿងគាត់សុកចិត្តកាត់ដី1ហិកតាឲ្យវ៉ោកាត់ដី1ហិកតាឲ្យអ្នកលោកចៅណាខាងលោកចៅប៉ិនលោកចៅគាត់សាហានគាត់ប្រដាប់អាវុធគាត់មានខ្នងក្រាស់ណាបាទបាទគាត់ថាបោះសាច់ឲ្យខ្លាស៊ីទៅ1ហិកតាខាងហ្នឹងគាត់និយាយថាគាត់ត្រូវអស់ជាង1លានដុល្លារបាទបាទដីរបស់គាត់សោះណាបាទបាទដើម្បីបញ្ចប់រឿងបាទយ៉ាងណាមិញឥឡូវធ្លាក់មកដល់លោកអញ្ញាទីវិចិត្រទៀតបាទបាទអញ្ចឹងសង្ឃឹមថារឿងនេះយើងនឹងដោះស្រាយគ្នាដោយឈរលើឈ្នះឈ្នះឬតែឈរលើកតិយុត្តបាទយើងអំបញ្ញមិញយើងបានទៅចែកវិភាគទៅលើឯកសារឯកសារ2ឈ្មោះ2ដីតែ1បាទហើយមានអ្នកខមមិនមកណាលោកម្ចាស់ខមមិនក៏ថាអញ្ចឹងហៅអាញាធោហៅមេភូមិមកវាយខ្នោះបដឲ្យទៅបុរសញ៉េទាំង2បាទវាយធ្រាទាំង2បាទបាទជាប់ទាំងអស់វាអត់ត្រូវអញ្ចឹងមកថាជួនកាលដោយលោកជីតាបានមានច្បល់អញ្ចឹងធម្មតាមានអំណាចណាគោះប្លង់ដៃខ្លួនឯងចូលហើយចូលឡើងសញ៉េបាទតែបខំចៅសកាត់ឲ្យសញ៉េបាទហើយចៅសកាត់គឺខ្លាំងបាទសញ៉េសិនណាបាទចុះមេភូមិខ្លះបាទអាងលុយអាងកាទេសញ៉េបានសញ៉េសិនណាបាទហ្នឹងសញ៉េសិនហ្នឹងឲ្យងប់បាទហើយឯកសារគេត្រឹមត្រូវក៏អត់សញ៉េដែរបាទអានឹងពាក់ព័ន្ធនឹងនៅអីបាធាយគាត់ថាប្រាប់បាទច្រើនមានរឿងច្រើនឥឡូវលើគណៈកម្មការចុះសម្របសម្រួលយ៉ាងម៉េចត្រូវដោះស្រាយនីតិវិធីខ្ញុំក៏បានផ្ដាំទៅដល់គណៈកម្មការទាំងអស់ធ្វើអ្វីក៏ដោយដើម្បីប្រជាជនបាទអាណត្តិទី6សម្ដេចតេជោមានប្រសាសន៍រួចហើយថាអាណត្តិនេះគឺអាណត្តិយ៉ាងម៉េចអាណត្តិទី6គឺជាអាណត្តិវះកាត់អណត្តិវះកាត់ហើយសាបោះសម្ដេចតេជោគាត់ផ្ដាំហើយផ្ដាំទៀតថាកុំឲ្យប្រជារាស្រ្តស្រក់ទឹកភ្នែកបាទបាទត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងហើយរឿងខ្លះអយុត្តិធម៌ចំពោះប្រជាពលរដ្ឋមួយចំនួនលោកអត់សូវចេះអសរបាទគេត្រូវការឲ្យអ្នកជួយសម្របសម្រួលយើងទៅនិយាយចរចាជាមួយគាត់បងឲ្យធ្វើចេះវាខុសហើយវាធ្វើចេះតែគាត់តាមកតិយុត្តបាទគាត់ថារៀបពីក្រោយចាំតឡាការសម្រាប់រឿងចាំតឡាការសម្រេចអីប្រជាជនមានដីលក់ផែជា10អា 20 អាហើយឲ្យទៅតឡាការសម្រេចទៅប្តឹងឯងបាទបើភីគីនោះគេអត់ទាំងប្តឹងផងលោកមេភូមិមើលស្រួលបួលឥឡូវត្រឡប់មកជុំវិញរឿងនេះវិញលោកចិត្តានៅកំពង់សោមបាទត្រង់ហ្នឹងហើយបានខ្ញុំចង់និយាយចេះថាបន្ទាប់ពីលោកអញ្ញាបានប្រខោះក៏ដូចជាទូទស្សន៍ TV SB បាទគាត់បានផ្សព្វផ្សាយមកមានអ្នកខ្លះគេខ្សឹបប្រាប់ខ្ញុំបាទគាត់ថាអឺគ្មានណាទៅហ៊ានយកដីរបស់លោកអញ្ញាទេបាទអញ្ចឹងហ៎បាទហើយខ្ញុំក៏ឆ្លើយតបទៅវិញខ្ញុំថាសង្ឃឹមថាអញ្ចឹងចុះបាទព្រោះថាដីរបស់អ្នកណាឲ្យជារបស់អ្នកនឹងទៅបាទយើងកុំចង់បានព្រោះថាជីវិតរបស់យើងស្លាប់ទៅដីយ៉ាងច្រើនយកទៅតែ2ម៉ែត្រទេបាទអត់មានយកអីទៅបានទេមិនធំជាង2ម៉ែត្រទេអញ្ចឹងសូមកុំឲ្យមានពាក្យមួយដូចលោកអញ្ញាគាត់បង្ហើហ្នឹងបាទថាដោយសារលុយធ្វើឲ្យមនុស្សដូរសន្តានសន្តានបាទអញ្ចឹងហើយបានថាខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកដែលព្យាយាម
rư có miên bẩm nong trong liệp tờ bạc dọc đây bao lộ nhá nó bà sân khâm tha đọ clear ban đọ thoi tờ bà pro tha rương ni bực trong sắc xa ở ban si chụp ra mình ngày tê bà cứ nơi kiện kiện anh ai bà thôi miên đã class tiếp thì không mình mà tha rương ni đo đầm nặng ca tàu si tàu kla si kla hai bà hãy miên nè comment mà không nói tiếp lúc so what văn sắc bà có thà xong một hơi cái nạ bạc bị chia chun mình men tê bà dương cho để lưỡi cô ca đầm lo sai bong văn sắc bà men dạng na tê chẳng mà thấy xong bay lúc chúng tiêu hôn xin nát có miên bởi sát đây thà dương còn chú lúc này đau mình cho cha kia cho cha tộc mưu sân bà mình prong kia chạp đây kia đá tranh sân như các bạn này chúng ta cho cha nâng á bê khăng á công tự cho cha thì thà ấy bê khăng công a sập rạch chất nâng ngài ớt chê sập rạch chất là biết thế bà bố bê đại dương khăng cứ dương sập rạch chất tức khó mà bà bố bê đại dương gặp bộ khăng khi ông có thọc mê phí đê sập rạch mùi đại con cháu vì thư khó vì thư khó mà bê dương khăng nâng bà ta bởi tam kết ta dương kết dịch tiết á dương đại tranh sân này nâng ngài nơi tư na lại thức khó sân á bà và đây là màu vinh là lấy vị chua là hai khơi nhé vị về đây rồi tích từ chắc những xoay chưa là lấy chỗ đó là bon li messi bà là hai sáu cầm đua thành chăng miền ấy chậm lái vì chậm lái thon tha là cái ha ốc nhà nâng nẹt thông chua kia bạch lương bà chậm gì chăng là chua kia bạch lương hay có miền bây giờ mất dương mũi tiết lúc rất là sạc cari dương châu mới lại lúc che kim báo của ban châu mới đây hay quạt chia sạc cari dương hay xong mọi bao con con màu xong đọc pi học sập bẩm buồn học sập bẩm mũi chết sập bẩm buồn ta ca nghe nẹt thông nâng nẹt miên ẩm nai nẹt miên lôi hay nâng nẹt miên ẩm nai nâng giang nát đấy chung vinh thì rương thà kia làm lốp lưa đây bạc cá chi lốp ông nhà tiêu bị chết bạc cá chi cái ra bạc cá chi bạc cá sắn này bà chung với những riêng nâng chẳng xong ai bảo ông call là xong an comment bà đá bà xong an comment bà đá đá đây khi nhóm có sốc khám đây có sốc khám đây bà tờ issue bà miền này là cả này nè dương thà xong mọi bom phun khói chưa dục bờ lấy lô ở nhà bạc cả hà son thà miền nét thông mà nét mà do đây có nơi ai cũng bông sao hay quạt chéo là hai đây thua để chôn cao chụp môi khi nè hai đây bàn thơi chăng quạt chéo đây nè bàn tay riêng cái này cái nó còn bật to tiền mình chăng ấy thôi mình đã ta bạc cả chăng quạt bạc cả chăng miền này là quạt chụp riêng riêng thông hay chăng xong bom phun là kho cho mất ta lộ nhá chia mà nuôi dạng ná còn lon máu rứa coi dạng ná đài dừng đắng ấy nè bà bạch lương bây giờ che prey bà bạch lương bây giờ che prey bà bơ lộ ốc bù buồn lộ ốc bươn bà mũi tên ep hình một pi đây phải chia chun ở hai đại p phải chia chun miền túc từ đăng pì nè chọn dây mấy lui ta bà đi quạt chọn dây tha pì muốn đây là bò rót nơi sol bà hai đây bò phải chia chun nơi sol bà chẳng nẹt miền ẩm nai nẹt miền lui mà chẳng nuốt ai chơi rụp lốp cho bàn sùi bên ta lấy đó pì rụp lốp cho đây chia chun đây rót ở hai mà nơi sol đây ở nhà rụp lốp cho đây ở nhà tiền nên quạt chọn của mình chẳng đi bà chọn của mình chẳng đi เนี่ยนั่งปัดเงินลอยเม่นบ้าเงินลบเยอะได้บ้าบ้าลูกอันยาเทียนสมองคนประยุทธ์ได้ตามนั้นเทียนสนาให้นั่งดับการเรียกการพิเศษจังหวัดไซมระจมวยนั่งลูกไม่สิจิตาแกให้ท่าไม่กี่ท่าไอ้ชื่อปักคลังไม่ใบเพลิงประยุทธ์เชฟไรอ๋ออดเมียนไปเช่ได้ในน้ำบ่บ้าให้อดไปบ้าจุ่มไปเมียนสมบัติบ้าเรื่องสมบัตินั่งลูกยัยพูนั่งกอดจะ có mấy miền sầm mất đây, bạn đây đi ba cầm bông tay cất cù thả thơ mấy ao gì phù nó còn cài đây mà mình, bà dương sẽ rộp sẽ cái đây máu sừng khâm tha, sừng khâm tha, rương là bò lộ ở nhà ti vị chất
tự tua nơi phim chút thì thoa tự cho bà và cùng ao miên rương ở vấy cát lang tự đo lục bà pro tha chấp bắp cứ chỉ rừng chấp bắp bà bàn tay rương cho cha cứ rừng cho cha bà dương ở từ cho lưu cô ca na đòi xuân tệ thì đặt ở trăm trai bà dương phơi dạng na cùng ao bằng co bằng hà ấy xem chim sẻ sông sơn nộp tự đo phía kỳ đại tham miên bẩm nong rầm lốp cho đây bảo đội nhà mệt ta kết cu bị trả na tha ta cua đọ thoi mà chấm hiến được giải mạch bà nâng ai đầm bay cầm ao tu việt viên pro tha anh ni cứ anh nát tiệp môi là bỏ đi là thảo bá cứ tha phát đắc nhà hao mình ao đi rồi tập này tê tha xông bay ta nẹt xa bỏ miên xông bay ta bỏ miên lại thiền đó phát đắc nhà đây bà khi ông có xúc chất bà phải chăng đại khát nâng à bộc côn khôi dây đó dây a máu bà nâng này xong tô dây a nè khôi nữa này nè khôi mà bị nè nó khôi bà cái hai à khôi bà dân xong an comment lúc khâm lang xong very funny commentary ô con đại bàn thật xa bà ôn mối tiết văn ni hay hi nàng stroke nhom chăng bà xin rất thi very nice tôi hong nhom mình đại yok away robot nè na có nhóm ruột bàn tay bà tâm thân bà ruột nơi khăn ông sẵn cúng cúng thầy trong bàn ở bọc kê bà ruột đòi thay thân ô slap tư đòi thay thân ô cúng slap tư kì sơ đỏ thức mốt bà đôi bậc côn mà nế slap tư kì mất đáy tư hai em hông chăng bà cúng thưa anh chăng bà nhóm cờ chôm nè thưa mấy kê thầy chúa tư slap tư rước ờ cái lãnh thứ cá cái thuốc dễ lúc chị ta bà. Cái lãnh thứ cá bà dương tranh tư ao kia sai bà còn ao tranh tư cái hay a nó bạn ấy tha này anh việc ok ai cái để dây kia một kia tha tư ở kỳ khoát bà tư ở kỳ khoát bà tư ở kỳ khoát nó bạn ấy tha mình luôn là lo hai kia mình chọn ai tên nào thì bà tư bà bờ nè đã khi mình khoát cứ ra ban này tán nhảy tên hát tới bà thằng miền bắc cô lục asmi có tha nẹt thom tràn lui đây nẹt tàu bà tràn bắt tay nẹt tàu khác có khôi đây nè bia miền tây tam cầm rắt bà nu mình bậc căn tha nẹt thom nẹt tàu thì bà sầm khăn chờ rắc bom mà nu bà bề khác nhà tôi đứng coi tôi đầm lốp cho đây nhà thông đầm lốp cho đây ở nhà đây bà miền bà bàn tay nhà thông khác còn miền tây đầm lốp cho đây bà rót đây bà nhà cây cỏ biết biết được điểm miền tây miền máu bàn tay miền máu người dương ở bình đất lập hiện rồi bà khơi tha tràn tại nhà miền ẩm nát nâng nhà miền lôi tê đại tư tưởng đầm lốp cho đây bà nhà cỏ nâng đây bà rót bà hiện tách bằng phớt cứ phải chia bốn rót cây cỏ tư đầm lốp cho đây là bà rót tê bà rót mình hiện tập ba đẹp nhà mình hiện tập ba đẹp người đi ba học nhà ba đẹp miền nằm nay mơ bầm miền con to miền tờ hiền miền poli miền con ngầm lăng cướp tay xa bờ là hiền thiên châu hiền thành miền cha mấy cá bị cẩn lòng tới nơi khang đồng bọn khang lách á bị chia chốn quất phở cập bật và thay chân tờ đại con ngầm lăng quất phở cập lương chân tờ miền ấy tu họ vốn bành là lớn cả đó nghe bà hay nơi ấy cái này cái che bà khi tu họ vốn đấy bàn tay chợ sẽ đánh lư nè kha nó rê ca mau tha tư có phải cứu đôi tư có phải cứu đôi nè prut kia nàng hai bàn thầy ta chúng ta bị ai đấy nè nè phum nó cũng ai khỏi đây chúng ta tự do đầy rốt hay đầy rốt tha tục thư xẩm tiên xây xây dân chân tư bọn tay mình thì thuê thế hả lời xong an comment bong bong pro mối tiết bà chi khen bà hãy nâng xí đáy nè trăm trái bong hãy chi khen có thể nì dây ca bất dây ca ba mơ hói lực thực chất tiết có chồng gì chăng nè chồng gì tha nè đặt cầm bên chối dương an cầm bên bạc khoát ba ở ấy thì khang chôm tay này chắc bờ ri côn mau đặt bây giờ tháp ná ba nhưng từ tua do con tay bờ ri côn đặt hay chứ con từ xe nè chôm an mà phết đấy chôm smart đã này dây cà pi ba thôi à lấy lúc ta mở cầm bên bạc khoát ạ ba nhôm chưa đặt con cầm bên ní cứ con cầm bên chết thế này dây cà pết ba bàn kê mở hai lực thật chặt tiệt ba nè dây cà pết ba trong giấy cà bớt hay bực cọt mưa hay mình lực được chất an cọt
quát tranh comment quát chấm nai pe bị liếc quát chấm nai internet chắc ban khi ông bật cát tu online thi ăn âm nâng thi ăn âm tv online ba lục nu sầm nóc ba khi chưa thà rót thà ban nâng miên chấm nát ca nở rương đi hỏi hiếp dứt thì thôi nâng cát miên ba trăm thử bản chăng hai ban lục chấm tiêu hôn xin nát quát thà dương thử tại cho cha khi đã tóc mù ta bọc cô nâng đại thọp chôn ca khi nia nè chôn khi nia từ bên từ mau nè hết ấy dừng vậy khi nia ba hắn chưa chưa đôi khi lúc ông nhà tiêu bị chết có chăng này quát thọp nhà xa mỗi chồng hay quát thọp tha à dương đi bỏ miền rừng bền cái bốn ấy anh chăng này à là cầm dây rừng này là dương có bán bao sai khá khá hay chú quát có bán bao sai màu đài anh chăng này là từ lúc mà mình là giải thế luôn chị ta mà với chứ là lợi dụng là miền cái mưa đo đo PK chứ nó à ai thế làm bất tử bà sân chia bọc cô na cả đời ao để phơi là o nó không sừng cúng mà ao để chui đo sừng cúng thiên âm sai thì ta tất tập hiếp chặt dài mà bất tai bà phơi mình là o nó không sừng cúng để phơi o sừng cúng bị bạo chân đào giặc luôn dưới cột sai thì ta nó đây mà công pro thai thiên âm mình khai cái nó cá đi quân đặc biệt là tháp bản án nơi bọc cô thì mua được bà bà rút thác đầm nặng can đi thiên âm cho luôn chấm này tăng vị đam ti rồi hôm đó pin đi chỉ mua đi được tháp ba chuyển nick bà nông ca phơi đầm nào tây chỉ mua cái nền bà đặc biệt rít quân mình tray đại asakam bà bà đặc biệt ai quạt nhẹ được lực lang vinh chui đó sẵn cùng bà bà dưa mình ai bản to thôi chỉ mình tray quạt là bơi to tia tê bà bây mình ai tục ai cầm trao mình cầm để chăm ta luôn dọc đây rồi bọn nẹ sọp sọp đi bà bà chẳng chưa bọn ai ăn được hai ba đi bà chẳng tôi xong bây giờ trong thiên âm chụp này ở vây cái đó ấy bà thiên âm nâng cho thật đo đầm bọn nục nâng co sang xa xây ở ban căn để ra thật đây đứng bị muôn mạch êm mạch hay để na đấy để mê bẩm nóng trong rộng nộp dọc đây đồ ở nhà tìm chật bà xong nâng sai chưa ở đằng bà sai chưa ở đằng dạng mạch mình chẳng ấy đằng xa đã bán đi đập bê rốt chút thì thôi bà tôi đo mà chắc đây bất bà con bà cầm ao nẹ miên ẩm nát mùi cái đắp thôi và ra ớt thì bơ từ dốc đây là bó kê để mít thêm tuần sau riêng bà ní tuần sau mình mới đá thì bà nhà và nẹ ban này là quạt của mình sạch đông này bà còn đây quạt mình cho bằng hàng sạch đông đi bà quạt cho bằng hàng ta xong mình bắp nẹ khá bia bà nàng chẳng bà lùa nhá con tại bà khó ní có bà khó mình cho mua bà cô lưng này bà còn ta cái đăng hơi bà cô bùi nóng luôn bà nẹ nào có cái đăng này bà kì chất là ta tốt áo cài luôn bà chẳng bàn thà chê trong ban này vậy bị khang đám mình chuẩn bị bây giờ mất dương có đôi ban lượng chỉ ta ban lưu hơi mình chăng thả ảnh nắc tiếp vào môi mình ao bị chia vào rót rong túc nâng tay nụ tê bàn tay lục ốc bươn ốc bươn chăng ấy có thả bị chia vào rót rìa vong rong túc rò thay mình men tê ní có thả ảnh nắc tiếp vào môi ní cầm ao miên bị chia vào rót cầm ao miên riêng nưng rong tức này rò thay đòi xa bọc cô miên nằm nay bọc cô miên thay bị ca bọc cô miên chi ốc nhà nó từ lúc do đây có rứ có thơ vây môi chầm vua bị chi rốt lúc nâng chầm nát ca liềm ba chết sẽ đây nơi gặp bông chám khơi có là lư rốt miên ca long chlap mân sờ bay chết ai đâm cô chầm ấn có phải chung cái này cam cá mà cho vì phía xa phim bà còn ai miễn cả rương anh nghe nháy vì chưa bắt mình bài chất mất chân bà anh nát tí và mũi cứ anh nát lấy và mũi nè anh nát lấy mà phay mà nát lấy và mũi trời hỏi bà bà mục đi là tham bà bàn bà cô đa ở nhà sắc tới ai lục áp bị bà khách group khách đi đi không được bà phương ca cắp chùm rẻ nơi rõ tốt còn vào tầng lại nà để nơi xe xo bà hao dương nôm khía co sang nâng áp vọt sẽ được cái chuyện bà ở miền phía bình chẩm ra bà anh chân sẽ không tha nơi khăn ông ảnh nặng tìm vào mối ni bà chia bơ rõt sẽ bài chất ốc bó xa tô hay nâng nôm khía bà nào tức tam côn ở dô bài đã lỡ lỡ bà hay nôm khía phải chăng đặc hạt rõ mà lúc nà để thơ ao dùng cung dương vật vò bà vật vò hay đôi chỉ cả nơi đi chị đám bà nè nông hơi trong thưa ai dùng cung vật vò hơi rút tham mình bên đây bóc luôn ai phong nâng bà rương ai dư từ vô bóc kê bà nâng hơi bằng cách bằng nhà hai ở nhà thôi chứ các bạn bà chẳng hơi bờ sân chỉ ở nhà thôi quạt mình hiên a cắt cắt là chứ các bạn đo đi được thà bà thèm đỏ bà chẳng dừng không ta cạo đấy đi tôi bây mình miên mình đăng tới đó ai đâm chuyên minh cái đó vậy vận tay dừng
sừng khâm tha nẹt đem miên bẩm nó bẩm piềm piên trọc sập bát nẹt ở tây luôn bà cua tại đăng khluôn bà ế con bậc ca bậc bát nên mình thôi mình nói thấy đăng khluôn này bà thấy tại đăng khluôn là hot đo lượng chia hôn sinh nát con bậc ca nơi khung phải robot lộ nhà thì bị chặt này chẳng lấy chung bao nhiêu đường đi xong an comment tích lục thì ta bà chơi bà chơi bà chicken chicken có thà chứ dây phu sẽ duôn nâng chất nâng chất tê đắng bóng à ồ nâng chân này sai dũ nâng chân còn đây có tha chân chân có sai lươn ồ sai lươn bị có tha dị phu nước sai chân nâng dũn tê bóng á ê xanh chùm nô xanh chùm nô prun nẹ thông an ngầm nách nạc bóng prai si li trai sô li trai sô li bà nơi ná đôi khía nâng lô phu xôm bay chương phân nông có chú chai dốc chia rồi bóc khuôn đai khuôn anh đai bù ồ cột cột này cột comment màu chẳng hết á bà bố miền lục ta cửa sau hạ ca rây nâu sọc bạc thiết bàn châu mơ đai bà lục xí đai thả lục ốc nha tiêu bị chất lò ý bà trâm tử bà ai comment bà xâm nang rây chân á nhóm con trô bong ốc nha tiêu bị chất ok bà chú xâm phía số phía đây là bà học nhà phong toàn năng cho một nốt thoa mà đá mình đăng dạng nà còn bà lời mùi tiết tui hông trong con nát bỏ thà nẹ miên lùi rộp tao tờ hào ta đa rủng lốp bỏng biến sáng bạp thuở với tiết li mà xì chóng đăng bong nẹ phù kè dô kê nâng chmu ấy chóng áo cốt lọc bay mong tơ bỏng ồ tạm bà dương miên này bà. Dương miên là không đai vậy còn tay cầm vị trí chỉ việc su quật sân bà su dục ba lộ su dục bốn sân bà chúng cá dương miên sân môi lẹ phổ mình chăng bà còn tay khiêm năng bác chụp bác viên non khăm ai nữa ngay ở khơi thà so khăm ai vẫn na mình chăng ấy ở khơi ở lấy ya khang co có để chú xoắn để phiếp bà xong ăn khẩm mân mới phải dâng dâng nà luôn bà xôm thi ăn âm dứt bộ môn trây nâng ốc nhà khơ khôi ỏi ơ chun xong đạch ỏi ơ chun xong đạch nơi khnông chùm non ti bà môi viện ti bà môi ní nơi miên rương micro hê ranh vật thộ bà sắc môi tiết nơi răng khá bà khlăng dạ khlang ấy tiếp mới xong chúng tôi rừng ra ba khlang nè bánh hà tay tuốt mình prom đó sài chung và chiếc rốt túc trăm to tài túc trăm to tài xong đách sài rư mùi và sắc an non thông hơi thì nì kì chết có ọt chặt ca tiết ta áo chun rông sẵn khâm à vây sẵn khâm à vây sẵn khâm à vây wow bà nì ta tiết tia vị chất còn sẽ tiết vị chất trăm trời bà ok hả nâng chăn chăn tiên được sắt là bò bong phôn cầm măn bay mất dương cầm măn tê riêng trăm trời mình trăm trời nó xong ai là ca rư co phía kia thằng phi nên cho cha ta có cho cha khi nó trăm trời thằng khi ấy mình chắc nghe xong mình ai tha lô ở nhà tia vị chất trăm trời lô nẹt miệng nằm nát nút trầm tơ đại do đây lúc thì bị chết lúc giống thế này xong mình ai chê bà bàn tay tôi giờ na xong xong thả xong ban trầm tay này dây chỉ bỏ miền tây bàn tay tôi giờ na miền kia cầm bàn tha bong ti bong tiền bị chết miền tiền bị chết máu tiền mấy tiền bị chết là lấy tiền bị chết chúng một quát tia bị chết bà bong tiền tiền bị chết tiền chết nó lo bà hình pi a pi hình một pi đây phải chia chun ọt miên tiết đọt pe chẳng dốc trong đây ọc nhá mà đo mớ ta vì dạng nà thôi dạ vì dạng nà đôi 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 gì ta vậy vậy á mau pi chia một rót đâm ở đây hai chẳng tôi dạng nà luôn nơi kháng lưới các bạn cầm bên máu cái tháp bà nẹt thúng ba nâng ọc nhá
ឆេះព្រៃណាបាទมันអាចឆេះទេបាទมันអាចឆេះទេហ៎បាទมันអាចឆេះព្រៃតែឥឡូវយ៉ាងណាមើលឥឡូវយ៉ាងណាបាទឥឡូវយើងចប់ comment ហើយបាទហើយយើងចូលអើយអាន comment មួយទៀតចុងក្រោយបាទលោកវុទ្ធាសុភិនសុផាណាបាទថាមិននិយាយឈ្មោះតែសរសេរដាក់ឈ្មោះហើយច្បាស់អត់អត់ទេចង់និយាយថាឈ្មោះអុកញ៉ាទាវិចិត្រខ្ញុំបាននិយាយមែនប៉ុន្តែបុគ្គលម្នាក់ទៀតនោះយើងមិនអាចបញ្ចេញឈ្មោះគេបានដោយសារអីដោយសារយើងត្រូវស្ដាប់បុគ្គលគេសិនតើអនុញ្ញាតឲ្យយើងឲ្យគេឲ្យចេញអត់ព្រោះយើងជាសារព័ត៌មានយើងមានសិទ្ធិលាក់ប្រភពបាទប៉ុន្តែទូយ៉ាងណាអរគុណនឹងការខមមិនធម្មតាគាត់ជួងកាគាត់ស្ដាប់ច្រឡំថាថាយើងមិនអាចចេញឈ្មោះបាទបានមើលពីដើមទីបាទបាទញឹមវិរៈបតអីដំទាវិចិត្រមិនដែលធ្វើអំពើអាក្រក់ទេយ៉ាចូលបាទសុខផលខ្ញុំស្រឡាញ់ទឹកចិត្តរបស់គាត់បាទសុខខាខ្ញុំស្រឡាញ់បងទាវិចិត្រវិចាគាត់ថាទៀងវិចាគាត់តែសេលឿនបាទប៊ុនគីមហួឈួ I have also one plot of land in that area I hope I will not lose អូបងឈួបងប៊ុនគីមឈួអឺបារបងមកឆែកហើយព្រោះអីកន្លែងកោះកុងអេកន្លែងកំពង់សោមអឺទឹកដីកន្លែងនេះប្រកបទៅដោយភាពវឹកវរបន្តិចដោយសារអីដោយសារអឺដោយបានជំរាបចឹងសូមបីដីលោកអញ្ញាក៏មានអ្នកគេមករំលោភដែរអញ្ចឹងសូមឲ្យបងមកអឺប្រយ័ត្នប្រយែងតិចមកមើលដីបងគួរតែដាក់ប្រជាជនឬក៏បងប្អូនបងមកយាមកាមជាវាងធម្មតាតែដីតំណេច្រើនឆ្នាំគេមកបោះប្រគល់ហើយមិនអញ្ចឹងហ្នឹងហើយធម្មតាទេដូចថាដើមឈើដែលបើដើមឈើណាធំហើយតែទុកយូរព្រៃកាន់ណាបាទបាទអញ្ចឹងដីរបស់យើងតែយើងទុកមកមិននៅហ្មងបាទមែនមែនផ្ទះក៏អញ្ចឹងដែរលោកថាផ្ទះដីដើមឈើតរាប់រយឆ្នាំព្រៃកាន់ហើយបាទដែលឃើញលោកយីតាកាលពីកន្លងទៅនៅរុក្ខខរីស្រុករុក្ខខរីដែលស្រុកទឹមបកើតអាយដំសខេងគាត់បកើតទេណាអឺយប់ឡើងយើងទៅធម្មតាតែចាប់ដើមបកើតយើងចាប់ដើមតែទិញដីហ្នឹងដល់ទិញដីក្រុមដើមធំមួយធំមែនតើក្នុងដើមនេះខ្ញុំភ្លេចទៅសិនយប់ឡើងចេញភ្លឺមកវូបាទហ្នឹងគេហៅព្រាយហ៎បាទប៉ុន្តែបើបច្ចេកទេសយើងគេថាចេះពេលយប់វាអាចិតក្រាស់ហ្នឹងចេញពីដើមឈើវិញចេះទេហ្នឹងវិជាសាស្ត្រហើយនេះប្រៀបមើលគេនិយាយខុសគ្នាបាទនិយាយខុសគ្នាបាទបាទបាទគាត់ល្អណាស់អូតាតាខមមិនឲ្យគាត់ល្អណាស់ទីចិត្តគាត់ល្អណាស់តែបាទបាទហ្នឹងហើយអឺលោកដែលខមមិនមកចុះក្រោយអំបញ្ញមិញនេះឈ្មោះស្អីភ្លេងការហ្នឹងបាទបាទហ្នឹងហើយស្អែកចាំមកយកលុយពីខ្ញុំ100ដុល្លារបាទបាទហើយអាប់ឲ្យខ្ញុំ110បាទបាទបាទបាទអូខេប្រហែលជាបងបងម្ចាស់ដីដែលគាត់និយាយមិញប៊ុនគីមហុកឈួណាគាត់ប្រហែលជាសេសរខ្មែរអត់មានឬក៏គាត់អត់មានហ្វុងខ្មែរគាត់សេជាភាសាអង់គ្លេសគាត់ថាអរគុណប្រូ I will ត្រូវហើយបងគួរតែមកបណិតបច្ច័យមែនតើព្រោះអីបងធម្មតាយើងជាម្ចាស់ដីយើងកុំឲ្យមានរឿងកើតឡើងអញ្ចឹងបងគួរតែនាំបងប្អូនឬក៏សាច់ញាតិណាឲ្យមកកាន់កាប់ដីទៅហើយអ្នកដែលបងប្អូនកាន់កាប់ដីនឹងត្រូវឲ្យបដិបត្តិបាទកាន់កាប់ដីលើសពីពីម៉ាន5ឆ្នាំទៅជាជាមានរឿងទៀតហ៎វាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងគាត់ថាជាយោបល់ជំនាបបងហើយចាស់សម័យ suggestion only អញ្ចឹងជុំវិញរឿងលោកអញ្ញាទេវចិត្តដូចជាប្រប៉ុណ្្នឹងហ៎ពាក់ព័ន្ធនឹងគាត់រឿងក្តៅក្តៅបាទនឹងហើយសង្ឃឹមថាសាធារណជននឹងតាមដានរឿងនេះជាមួយនឹងទូទស្សន៍ធានអឹមទៅពេលបន្ទាប់ទៅទៀតបាទតើរឿងនេះវាវិវត្តទៅដល់ណាអញ្ចឹងខ្ញុំបាទនឹងលោកសែនបូរ៉ាស្លេះរឿងនេះប៉ានេះបាទហើយនឹងចូលដល់រឿងថ្មីមួយទៀតបាទប៉ុន្តែមុននឹងចូលដល់រឿងថ្មីលោកជីតាខ្ញុំសូមអានខមមិនលោកចុងក្រោយអរគុណបងប្អូនពិសិដ្ឋបាទហេឡូសុខខាគាត់ថាស្រឡាញ់គាត់ណាស់លោកអេងពីហេងគាត់ប្រជាជនយំស្រែករាល់ថ្ងៃខ្ញុំអាណិតណាស់ដល់ពេលចំដីអុកញ៉ាដើមពេញពីផ្អើលពេញពិភពលោក
chọp hơi chọp hơi nẹt miên lối nẹt miên ẩm nái khiom khai hơi sọc mày dương tripo tia vị chất mà nụ lọ ách nẹt nẹt khôi bàn rư tì khiom chọp buộc khiom á bà lọ đôi bong miên bà xa mình cốt ở chí nè cốt lọ nâng miên đây bà đây là bọc quát mình mệt đây là bọc quát hay bọc quát là ó cô ở ban đây bọc quát đây mình chia nhau đây mình chăng bà đây bọc quát chia nhau hay lục trên đà ra vút xua sốc tục nên sốc sờ bay bà hay xong chui chay làm lấy xe thả rương cái đáy đường miền pi lục ở nhà tiêu bị chất nắng dày phù hay nơi tật nắng khét cho môi khi nít qua miền nước nắng khét cho môi khi nít tiếc bà có đại châu san đẹp hiếp nhà mà tiếc á môn đường châu tự đo riêng nâng tự đo riêng dây phú á khi ông khơi tổng vơ ốc nhà thì bị chết quát ban thư là o chẳng nà đai chồng pu bờ chia bờ loạn khó ai pi ốc nhà sền sền bên đi ở đây riêng nâng rót si hào ồ bà ok nâng à lấy riêng ốc nhà thì bị chết kê rầm lốp do đây thì nó mần toàn đăng bỏ miền chữ bạc ca nữa nói tới cẩm phong thầy trò cha tộc mù nên chắc nghe tam dục ba lúc chấm tiêu hôn xin nát ha ai lúc ông nhà tìm chất trò cha chia tộc mù đâu của dương thọp chôn ca cho môi khí niên đừng nên chắc nghe đôi lúc chị ta miền mật hẹ nên chắc nghe dương rộp an như dương giấy khí niên tới đã lưu tông giấy khí niên như thoáng thoáng mà à lấy vị che à lấy đây nó vị che bà cả này đi cả lấy nick trong trong bìa thiệp chè thì cho ở xa thiên đã chuẩn bàn chìa ba dương tha lộ nhá tây ban tiền kia trong bằng biển biển ba đợt đây bọc cọt ba chẳng cọt cọt miết sứt khung ca prau chan tiền sứt bọc cọt ba đập bay ca biển đầy ba chẳng giang nam mình dương ai lựa thì họ từ đó bắt đầu mà hàm này ba chẳng đội Rossi chẳng ba Rossi cái chắp đam bơm mình trong ai mê clip cái bánh mì xì bọc cái tục liền mà bà họ đó về Amrit cái trong bánh gặp lương bọc cái trong prau là thịt chia thập tay bà prau này mà nước lửa phục lục ở cà phê là thịt chia thập tay bà chẳng hay ở nick cứ chia crop mùi bánh lăng từ lửa ở chia sẻ nhán với ta anh cầm miên cầm lăng đây nâng ai chẳng á miên chấm ấy miên chấm ấy cô rê khang trứng hay nâng đưa chìa Amrit vậy bà có đặt bánh lên lưới đi bánh miền bánh có bánh sợ là bông bánh liên cho bà sân chỉ dương mình bánh miền này là sò bà chân ca bịa phục bọc con lục cơm trùng yến cái sò chả ấn bà đặc biệt mau lục cơm trùng ốn kia sợi sò chân à mình hà mấy hàm đó anh bánh anh xa gặp lương bánh đã dùm nhắc rương kim cơm chung ơn nhá nghe cơm chung ơn nhá nghe cái hai tờ hai sinh niên mà chú bà đang ở tập có sát còn bố con bà hai đấy hai bạn hai con là chú con thoát ô là hai sinh niên mấy bà hai sinh niên thì cái hai tam cái kịp áp con lên chứ bà bất kỳ sánh hai bạn kịp áp bà bờ kia mình sánh kia mình áp ấy bực nhom với chứ bờ kia áp nhom áp tha chú cái đôi thử đi nữa bà nàng ấy mình ấy thấy vừa lúc bà ấy kia mình bà ta chú cái bộ hoa phong chuyện gì nhá lúc ba lúc ní xong an comment lúc tàng pin thì dây bò miên bất bà ở côn nhom sờ lánh bong tàng pi bà ở côn lúc chú có tha thiệp chất is an amazing guy bà tiếp chất amazing guy có nơi không sống công Facebook có là bay á có là bay thầy đăng bong tiếp chất chia nẻ nà đúng chưa nghe và xong say bữa bong trong đăng tám tiền âm mà bong đăng này tiếp chất chia nẻ nà đâu và mối tiếp lúc trên đã ra vút bong ban sốc phần tài nơi mình toàn sập bài xong control cáp sai thiền âm TV online chuối đo nét rong hiếp ạ dứt thì thua nè chuyên sổ ra nhóm ổ côn tràn mê à sổ ra ổ côn tràn mê ồ lục bà thông press bà lục ở nhà ti vị chất trâu kê rầm lốp đấy cho ria xa mánh miên ấy có kê mân ai plon dô mân ai plon dô ok bong tàng pi
អ្នកនិយាយបានល្អណាស់ 100% លោកអុកញ៉ាគាត់ជាមនុស្សល្អបាទអរគុណខ្ញុំក៏អបអរសាទរដែលបងប្អូនដែលគ្រប់គ្រងខ្ញុំទាំងពីរនាក់ក៏ដូចជាគ្រប់គ្រងកម្មវិធីទូទៅអនឡាញ TNM សូមឲ្យបងប្អូនគ្រប់គ្រងបន្ថែមទៀតរាល់កំហុសឆ្គងយ៉ាងណាក៏ដោយសូមឲ្យcommentនៅក្នុងគេថារីកុនដើម្បីស្ថាបនា